Tripura. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno kha kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. Bapon. Salbrum lahar patimungni koktwma kasai phai tongo ayang oyangni. Lahar patimung yakakna karwi taibo se bangrwgwi phaimani koktwma. Lahar patimungo kwbangma borokrok sak dukhu mankha, kwbangma borokrok khora kompabo wngnani nangkha tei kwbangma borokni langmabo chowi thangkha lahar patimungrogo. Abo haino koktwma kasai phaiphirukha. Lahar patimungo kirima singsa khe sak dukhu mankha khoroknwi. Patimung patikha Omorpuro. Omorpur Thalchora Chomoni amchaio khungsa bike malkhungno banchirina thangwi malkhung philjagwi markhe sak dukhu mankha khoroknwi. Omorpurni simi truck malkhung i twinai Shantir Bazar phaising thangwi tongmani jorabo ulta babaini khungsa bike phai tongmani. Bike no banchirina thangtani truck malkhung philjagwi markhe sak dukhu mankha malkhung chaloknai tei malkhung chaloknaini logio tongnai khoroksa. Logi logino lahar patimungno nugwi sak dukhu manwirokno Omorpur bwkhaste sakham nogo tubui phailaikha amchini lukurok. Tabuk Omorpur bwkhaste sakham nogo sak naijagwi tongo markhe sak dukhu mannai khoroknwi. যাইতেছে আর কি, 2000 লইয়া। তারপরে তিনজন, একটা বাইকে তিনজন আছে, তারপরে মানে একটা গাড়ি সাইড করতে পারে, আমরা গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কয়জন আহত হয়েছে তোমরা? দুজন। মানে গাড়িটা উল্টাই গেছে গা? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তিনজনের বাঁচাইতে গিয়ে? কোন জায়গাতে হয়েছে এটা? থাকছড়া টার্নিং। হসপিটাল কে আনছে? আমরা টমটম দিয়ে আইছি। ফায়ার সার্ভিস দিয়ে এসে। আপনার নামটা? সন্তোষ দাস। কোন পাট্টার গাড়ি এটা? এটা এসি। বাম। শান্তিবাজার যাইতেছিলেন? হ্যাঁ, রামপ্রসাদ থেকে। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব।